Kini akong anak, masugo na ni siya. Tarong nga. Tarong nga ba? Sige. Sige lang, ipasulod lang. I'll just pull it later. Sige, ang kani ba dire? Na. Buutan kini akong anak. Basta di magminaldita. Uy. Dali. Kay sunod. Diaper na mong ilis mama sunod. The bottom bit. The bottom. Dali, tarong nga na. It's okay. You just have to put it until here and then I'll do the rest. Sa mukha eh. The other one, we put the other one. Good job. Good job ka karon. Sunod dire. Unsa? Sunod dire. Sulod dire dayon. Bulsa yun. Dayon, di sa ubos tata adyo. Ipasa ka. Sige. Tarong mag plaster. Na, sige. Bira. Kina lang kana di ada lang. Abtan tagubat ni mo nak. Dugay kay mo man oy. Salamat. Sana all. Goodbye na.